Président de la République on no toolori ɗoo wano taalibaaɓe hedditiiɓe ɓen fow toolori non. Ko ɗun woni Lislaam. Hiɗen toroo Alla, yo Alla o hawrindin en e sawaaba. Allahu akbar. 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 الحمد لله الكائن قبل المكان، الموجود قبل الزمان، الحي الذي لا يموت ولا يدركه الفناء، القائل في كتابه المبين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها العفو في الحياة وبعد الممات. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صاحب المعجزات، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ما دامت الأرض والسماوات. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أما بعد، فاتقوا الله, duumee e hulugol Joomiraaɗo, عباد الله, ko onon yo jiyaaɓe Allah. وذكروا أنفسكم هازم اللذات. Anndintinee ko'e mon on mettinoowo kala ko weli. ومفرق الجماعات. Anndintinee ko'e mon on lancoowo jamaaji. A wayrayno no mooɓaa tawa no yaara tun gooto e gooto. Si en miijitike mo bee ka tooliiɗon, taway woɓɓe ɓe o ardunoo iidi rowani, haray buy e maɓɓe Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ƴettiti. ومرمل الزوجات. Anndintinee ko'e mon on wonɗinoowo suddiiɓe, on heyninoowo suddiiɓe, wara moodiɓɓe maɓɓe, acca hajja en ɗon. Ɗon kadi, si a rewii ɗon, a taway hajjaaɓe ɗuuɗuɓe wonɓe ɗoo, haray moodiɓɓe maɓɓe ɓen Joomiraaɗo ƴettitii ɗun, yo Allaahu yurme ɓe. ومؤتم البنين والبنات. Anndintinee ko'e mon on wonɗinoowo paykoy goroy e paykoy deyoy, ƴettita mawɓe maɓɓe, acca hiko yeewa ɗon. ومعمر القبور إلى يوم النشور. Anndintinee ko'e mon on wurnitoowo qaburuuji haa ɲande darngal. Mo rewrii ka berɗe men Bowlo ko ɗoo, taway surranooma haa heewi, surritaama kadi fewndo ɗoo heewi, an kadi hiɗa fokkiti ton. وأعدوا لأنفسكم زادا كافيا ليوم الميقات. Ɓay non ko non woniri, resoranee, hebloranee ko'e mon njooɓa yonoowo fii ɲande darngal, ɲande immutal. يوم لا ينفع الندم على ما فات. Ɲande tawi nafataa, ninse nafataa e kon ko laawi. يوم يعض الظالم على يديه على ما اجترح من السيئات. Ɲande on tooɲunooɗo ka aduna ɗoo, tooɲaynooɗo ka aduna ɗoo, o maayi o tuubaali, o ŋatoyta kolli makko fow, sabu ninse ko o bonnunoo ka aduna ɗoo. Ɓay non ko non woniri, hiɗen gelii ka aduna ɗoo. Si tawii a heɓii ko mettu maa, a heɓii ko maapin maa, ko honndu wooturu ndun ŋatataa fiɗɗaa. Ammaa nden ɲande ko kolli ɗin fow ƴakkataa. Yo Allaahu dandu en ɗun. وأكثروا رحمكم الله الاستغفار عن اللذات. Hebbinen hiɗen toroo Jooma yo Allaahu ɓeydu yurmeende e meɗen. Hebbinen innugol astaghfirullah. Tuubanen Alla fii yo Alla montan en bonnereeji meɗen. وأنيبوا إلى ربكم تنالوا في الجنة أعلى الدرجات. Ruttee fewton e waɗugol ko Jooma mon yiɗi kon, fii yo en heɓoy aljanna toowuɗo darajaaji. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ibadallahi, ko onon yo jiyaaɓe Allah. إياكم والدنيا, mi haɗii on gollangol aduna tun. فإنها دار من لا دار له. Anndu aduna, mo tawi ko aduna tun heɓi, Haray o heɓaali hay huunde, sabu ko aduna, aduna ko galle, mo ɗe wanaa galle. Wa maalu man laa maala lahu, aduna ko jawdi mo alaa jawdi. Ayshuhaa mazmuumun, sabu nguuree aduna ko mettuɗum. Wa muqiimuhaa laa yaduumu, wonɗo e aduna ɗoo woo o heddataako. Ɗum e ɗum mum, amiltum fiihaa maa laa tudrikuuna. Hiɗo yeloo e ngel adunawel ko on heɓataa. A heɓay hannde tawa janngo ko ɓuri ɗum ɗon faalaɗaa. Aduna haarattaako. Wa banaytum fiihaa maa laa taskunuuna. Hiɗo maha e ngel adunawel ka on hoɗataa. Mo ndaarii tun ila fokkiti ka galle mum maa ila fokkiti ka iwri woo. Si o ndaarii nano e ñaamo, haa o hewti ka ngeru iidi ɗoo, o taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e ɓen darnunooɓe ɗin cuuɗi, ɓen ɓe feƴƴinii ɓe maayi, ko woɓɓe goo lontii e muuɗum. Wa jama'tum fiihaa maa laa ta'kuluuna, hiɗon mooɓa e ngal adunawel ko on ñaamataa. Farihtum bid dunyaa ka annakum mukhalladuuna, hiɗon bunngira ngel adunawel, a wi'ay onon ko on luttinteeɓe ka aduna ɗoo. Qaala ta'aalaa, bajjo seniiɗo on le daalanii en ka Alqur'aana. Allaahu daali, "Walaa taghurrannakumul hayaatud dunyaa." Wata on jaɓu kal ngurndan hal aduna ɗayna on. "Walaa yaghurrannakum billaahil gharuur." Wata on jaɓu seytaane ɗayna on. Allaahu no muññani on. O alaa on ñaawude fewndo ɗoo hiɗon golla ko golloton. Wata on jaɓu seytaane ɗayna on maayon on tuubaali. Allaahu akbar. Allaahu akbar. Allaahu akbar. Ibaadallaahi, ko onon yo jiyaaɓe Allah. Qad inqadaa shahru Ramadaan. Lewru suumayee ndun lanni. Ka annahu tayfu khayaalin. A wi'ay ndu lewru suumayee. A wi'ay tun ko koyɗol hanki hanki hiɗen habbii daragol ndu lewru. Rahila anna haadha shahrul kariim. Kama rahilat qablahu a'waamu. Ndu lewru suumayee teddundu yahi, wano duuɓi buy yaari acci yimɓe. Rahila bi a'maalil ibaadi. Lewru suumayee ndun no yaadi e golle jiyaaɓe ɓen. Fa minhumul maqbuul. No jeyaa e ɓen ɓe lewru suumayee ndun tawnunoo hoori e muuɗum. No e ɓen, no e meɗen ɓe Allaahu jaɓani. Wa minhum man haqqat alayhi kalimatul azaabi. No hen kadi woɓɓe goo bonnunooɓe tawi pas e nder lewru suumayee, ɓen ɗon hara lette Alla ɗen fawike ɓe, si wanaa Alla yurmaa ɓe, yo Allaahu yurme en. Fa yaa sa'aadata man shahida lahu haaza shahru bil husna. E malal mawngal wonani on mo ndu'u lewru suumayee seedani moƴƴi ɗi on tigi moƴƴini e nder lewru ndun. Wa yaa shaqaawata man shahida alayhi bil isaa'ati wal ma'aasi. E malkiso wonani on mo nduu lewru seeditii e hoore mum bonɗi ɗi o tewinoo, o bonni, o yeddi Alla e nder lewru suumayee. Allaahu akbar. Allaahu akbar. I'lamu, anndee, yaa ibaadallaahi, ko onon yo jiyaaɓe Alla. Law annakum abadtumullaaha haqqal ibaada. Si tawii onon on rewrii Alla e lewru suumayee ndun no o haaniri rewirde, fii shahri Ramadaana, e lewru suumayee ndun fow, thumma nqadaa wa taraktumu taa'ata wal a'maala tayyiba. Lewru suumayee ndun lanni tun, accirɗon nii ɗoftagol Alla, wonɗon e accituɗon nii gollugol golleeji moƴƴi. Wa ata'tumu sheytaana wan nafsa wal hawa. Ɗoftiɗon seytaane e jokkugol beleeɗe wonkii mun tun. Ka anna ibaadatallahi fii shahri Ramadaana faqat kaafiyatun lil aami kullihi. A innay rewugol Allaahu ngol e lewru suumayee ndun yonanay on tigi hitaande nden fow. Fa laysa fii maa fa'altumuuhu fii Ramadaana faa'ida. Haray kon golle ɗen ɗe gollunoɗon e lewru suumayee nafa woo alaa e majje. Walaa taquluu zahaba Ramadaanu fatastahilluu fi'lal haraami. Wata on wi'u, suumayee lanni, jooni non yon ko harmunoo fow dagike. Wa'lamuu, anndee, annallaaha subhaanahu wa ta'aalaa, anndee dey e dow fellitugol, wonndema Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa rabbu Ramadaana wa rabbu baaqi shuhuuri, no o jeyri non lewru suumayee ndu, ko non Allaahu jeyri lebbi 11 ɗiya hedditiiɗi. فإنه يكره أن يؤذى في أي شهر كان. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa dey, himo añi nde o yeddetee e lewru woo lewru. ويحب أن يطاع في كل وقت وزمان. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ko yiɗi ko yo o rewe e kala waqtu, e kala zamaan. Ko ɗum waɗi kanko Allaahu o daali, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Rewu jooma maa haa mayde tawa ma. Allaahu akbar. Allaahu akbar. فاتقوا الله, duumee e hulgol Joomiraaɗo, عباد الله, ko onon yo jiyaaɓe Allah. وأكرموا اليتامى, teddinee alyatiima en. وأحسنوا إلى فقرائكم, moƴƴee e waasiɓuɓe mooɗon. وصلوا ما بينكم من الرحم, jokkee enɗan hakkunde mooɗon. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, sabu arii e hadiis, Annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki, Annabiijo maaki, "ليس منا من لا يوقر الكبير." Jeyaaka e amen on mo teddintaa mawɗo, "ولا يرحم الصغير." Jeyaaka e amen on mo yurmintaa tokooso. فلا تخاصموا, wata on wenje, ولا تحاسدوا, wata on añindir. Onon Gineyen fof wonee neene gooto, baaba gooto. Régionji ɗin no ɗi fotata fodde, fow hawti ndii leydi. Haray mo bee yo jogito ka woniri ɗon. Kañum ɓuri jeyde leydi ndin hakkee faalegol gollangol hedditiiɗo on. Hiɗen gelii wondema ardiiɗo leydi men ndin, kañum Colonel Mamadi Doumbouya, no jeyaa e ko o laami, ko o holli en, wondema ko o ɓuri faaleede ko piiji tati, ko ɗum woni ko o ɗaɓɓi yo o waaje. Go'o go'o on, yo o waaje fii yo leydi, yo o yewte fii yo o hejjindin kala Gineyen. Ɗimmun ɗum, yo o du'ane fii yo transition on wonu apaisé, yo transition on wonu e jam. Tammun ɗum, ko yo du'ane fii yo Allaahu newnan mo, o gollana Gineyen fow. Ɗum non, ولا تباغضوا, wata on huccondir. وكونوا عباد الله إخوانا, on fow wonee musiɓɓe yiɗindirɓe, yiɗindiranɓe. وأكثروا فعل الخيرات, hebbinee gollugol ko moƴƴi. فإن الحسنات يذهبن السيئات, sabu golleeji moƴƴi ɗin montanay on tigi bonɗi ɗin. ذلك, ndee yewtere nde yewtuɗen ɗoo, ذكرى, ɗum ɗoo ko waaju, ko Ceerno Aliyu Buuba Ndiyam moƴƴinnoo oo hutuba. Oo hutuba ɓurii duuɓi 100 himo hutubiree. Kono non, للذاكرين, ko wonande waajitotooɓe ɓen. قال تعالى, bajjo seniiɗo on daali, إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. جعلنا الله وإياكم من عباده الصائمين القائمين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله العلي الكبير، اللطيف الخبير، العدل الذي هو مدبر الأمور ومصور الدهور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس, ko onon yo yimɓe, اعلموا رحمكم الله, anndee yo Allaahu ɓeydu yurmeende e meɗen, أن يومكم هذا يوم عظيم, ngal ñallal ngal wonɗen ɗoo ko ñalaande teddunde, عظم الله حرمته, ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa mawnini ndee ñalaande hannde, وشرفه, ko Alla teddini ndee ñalaande hannde, وكرمه, ko Alla beɗɗini ndee ñalaande hannde, Wa ja'alahu iidan fi samaa'i wa iidan fil ardi. Allah waɗi nde ñalaande hannde ko iidi ka asama, ko iidi ka leydi. Uhilla lakum fiihi ta'aamu wa sharaabu. Allaahu daginanii on hannde ñaamugol e yarugol. Wa hurrima alaykum fiihi siyaamu. Allaahu harminanii on hoorugol ñande iidi. Wa alamu, annde, anna zakatal fitri sunnatun faradaha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ko Nulaaɗo men on woni ko farli ko innetee kon etugol muudo. O farli on etugol muudo ala kulli kabirin wa sagirin. O farli ɗum e dow kala mawɗo, kañum e tokooso, zakarin aw unsa, gorko e debbo, minal muslimina. Yo taw tun on tigi hara ko e julɓe ɓen jeyaa. Sa'an ala kulli nafsin bi sa'in nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa arba'atu amdad. Muudo on non ko etetee, ko kilo 2 e feccere hoore kala. Min julli ayshil baladi, etee ko ɓuretee ñaameede e ndin leydi ɗon. Min urzin aw zurratin aw dukhnin aw qamhin, yukhriju rajulu zakatal fitri an nafsihi. Ɗum foti ko maaro maa ko kaaba maa ko foññe e ko wayi wano non. Jon galle ittay muudo, ittana ɓeynguure mun nden. O ittana geɗalɓe makko tokoosooɓe e kala on mo depansi mun fawii ɗum. Haray anndee non ittugol muudo on dey, ko yo on tigi si hootii ɗoo yo ittu si tawii hari o ittaali. Sabu korka kan jaɓaama woo nde muudo on etaa. Haray musiɓɓe julɓe, ko iidi woni ko wonɗen. Hiɗen toroo Alla yo Alla o jaɓan en iidi ndin. Haray sukaaɓe men ɓen, fii ko iidi ko feeto julɓe, wata on jaɓu ƴettude beere, yargol beere maa ƴetta drogue, maa yaha nokkeeli goo haa heɓon ton goɗɗum goo ko tata mawɓe ɓen yiɗaano. Mawɓe ɓen no du'anaade on, ɗin du'aaji no jaabaade. Ko onon woni ɓiɓɓe leydi Lagine ndin. Ko onon woni jikke leydi Lagine. Ko onon woni jikke diina men Lislaam kan. Reenee ko'e mooɗon, mawɓe ɓen no du'aade, Alla no jaabinde. Haray iidi ndin, ko yo on tigi weltor, kono non ko ko dagii kon. Ko ɗum ɗon woni ko Lislaam on yamiri mo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma arda anil khulafa'i rashidin al mahdiyyin, Abi Bakri wa Umara wa Usmana wa Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Allahumma arda anis sittatil baqina min al asharatil kirami. Warda anis sahabati ajma'in. آمين. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد. آمين. En torike Allahu, yo Allahu waɗan en leydi men Lagine ndi ɓurndi moƴƴude e leyɗe ɗen fow. آمين. واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المعاد. En torike Allahu, yo Allahu waɗan en leydi Lagine. آمين. Holniindi ɓuttundi, hara gere waɗataa e leydi Lagine ndi. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آمين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. آمين. ولا هما إلا فرجته. آمين. ولا دينا إلا قضيته. آمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. آمين. فإنك تهدي السبيل وتغني الفقير وتجبر الكثير. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.